Bismillahirrahmanirrahim. Bana bizler bu yerde su baradan bir hey müşküllerimiz var. He. Alhamdulillah bu yerde çaya mı kurup verdiniz, zahire kurşap verdiniz. Türk kardeşlerimizden teşekkürlük bildiriyoruz. Ha nasabat. Bizler hiyle hoş bulduk. Allah razi olsun bulardan. İnşallah yine hem şular yani müşküllerimize e, pişnat etip oturuz inşallah. E, Türk kardeşlerimizden ve Allah razi olsun. Sağ olun. Esselamu aleyküm.